Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3:30 na ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 2, mwainĩ wa 12, mwakanĩ wa 2025. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩthĩwa nditetheanĩsya na Teresia Mwende, ũla ũkwĩthwa akĩũnengelelya ũvilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee nĩ movala tũmanengie vũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi ma ũlii kũtwaĩĩsya mboya sya kũlilikana mũyumbe wa tene Konzolo mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ayumbe thanthatũ na seneta ũmwe ala manasakũiwe ũsakũaninĩ mũnini kũĩthw'a kĩthitũ kya wĩa ũmũnthĩ. President Ruto kũkathĩa mũvango wa bottom up, ayasya nĩ ĩtambya ĩnene ya kũalyũla Kenya. Na atandĩthya sokonĩ wa Kamũw'ongo kwenda maelew'e nĩkĩ matekwĩtĩkĩlw'a mathooesye sokonĩ mweũ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlya na ũkũkũlya ĩkũlyo yitũ yĩla yĩũkũlya we nũkwona ngalĩko ya ũlei yaĩlĩte kũthi kotinĩ kethĩwa ndĩneanĩwa nũndũ ũnyuvani mũnini ũnatwaĩĩw'e. Nũkwona ngalĩko ya ũlei yaĩlĩte kũthi kotinĩ kethĩwa ndĩneanĩwa nũndũ ũnyuvani mũnini ũnatwaĩĩw'e. Tũma ũsũngĩo na ũelesyo waku wa ĩĩ kana aiee nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Kyambĩlĩlya, atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka nĩmakwatĩanĩa na mũsyĩ wa ũla ũnaĩ minista wa tene silikalĩnĩ ya Mwai Kibaki na mũyumbe wa tene wa Mbooni mũtũtia Joseph Konzolo Munyao nthĩnĩ wa mboya sya kũmũlilikana kanisanĩ wa Nairobi Baptist. Atongoi aa nĩmamũweta Konzolo ta mũtongoi ũnaĩ wa kwĩkwatw'a, maithingĩlĩla vata wa kwĩthĩwa na syama ndũmu nĩ kana kwovosya Kenya kumanwa na ũtongoi mũthũku wa oyu. Ben Musau nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Aineenea kanisanĩ wa Nairobi Baptist mboyanĩ sya kũmũlilikana mũtũtia Joseph Konzolo Munyao, mũtongoi wa Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka nĩwamũkathĩĩa mũtũtia Konzolo kumana na ũtongoi wake. Aiweta kana kyama kĩla ũnatwĩe mũtongoi wakyo kwa ĩvinda ĩasa kya DP kĩineeasya ũnyuvaninĩ mũnini wa Mbeere North nĩ ũng'ei ũnatwaĩĩw'e, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũtongoi wa PLP Mwandu Martha Karua. We are here to honor a very distinguished, very distinguished honorable Kenyan leader who has played his role on the national stage with such distinction. Mzee Munyao was one of our finest, even as a community, a community of Makueni and Ukambani. The party that he so proudly led and was part of has just gone through a by-election. I want to, in my own view, say DP did not lose in Mbeere North. Our country is at crossroads, and it is up to us, all of us, the clergy and lay people, politicians, everybody included, to weigh where we may have gone wrong and where we need to correct. The truth shall always be the truth. And yes, Mbeere and Malava and all the by-elections, something was terribly wrong. But as citizens, we must ask ourselves, even though we are oppressed, are the gifts worth it? Nake mũtongoi wa DCP, Rigathi Gachagua, nĩwatũnga mũvea aiweta kana mo ta ene nthĩ ma kaunti ya Nyeri mayĩsa kũlwa nĩ ũndũ Konzolo waũngamie na president wa tene mũtũtia Mwai Kibaki mwakanĩ wa 2002 na ũtongoinĩ wake w'onthe, aiweta kana ve na vata wa kũseũvya syama syĩ na ũlũmu nĩ kana kwovosya Kenya. We from Nyeri remain indebted to the late Joseph Munyao for the way he stood with our third president, Mwai Kibaki. the formation of DP 1991, and he stuck with him. When he lost the elections in 1992, he stuck with him. When he lost in 1997, he stuck with him. And when he won in 2002, they won together. I really admire consistency and true friendship, because Joseph Munyao was a true friend of Mzee Mwai Kibaki, the greatest president Kenya has ever had. So as we honor him, as we bury him, let's be true people to friendship. Nake mũtongoi wa DAP-K, Eugene Wamalwa, nĩwaweta kana ĩsomo ĩnene yĩla Akenya matonya kũsoma kwĩ mũtũtia Konzolo nĩ kũtongosya kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, kethĩwa twĩ na kĩeleelo kya kwaĩlya Kenya. If there's something we can borrow from Mzee, there's one word that runs through all the stories we've heard about him and all the tributes paid today. And that word is integrity, integrity, integrity. If we could just borrow that from Mzee and inject that into our national discourse and our leadership, this country would truly change. Those who are talking about Kenya becoming a Singapore, it will take integrity in our leadership. It will take the kind of leadership that we've seen in Mzee to change this country. Mũtũtia Joseph Konzolo Munyao atongoesye kĩlio mbunge kya Mbooni kwa mavinda atatũ, na atw'ĩka minista wa indo na makũyũ silikalĩnĩ ya President Kibaki, na vala ũnatiiwe nĩ thayũ kwĩ matukũ 22 mwainĩ mũthelu. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, ayumbe thanthatũ na seneta ũmwe ala manasindie ũnyuvaninĩ mũnini ũla ũnatwaiwe kyumwanĩ kĩthelu nĩmaĩthwe kĩthito kya wĩa mbungenĩ kwĩ ũmũnthĩ nĩ kana kwambĩĩa kũtongoesya isio syoo. Atongoi ala me ngalĩkonĩ ya silikalĩ nĩmooneka vanene maivũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei ĩla ĩnaaisye ũnyuvaninĩ ũsu, na ĩngĩ kũkathĩĩa silikalĩ ya broad-based. Meshack David na maũvoo. Ilio mbunge thanthatũ ila syĩthĩĩtwe kwa ĩvinda yĩasa ite na ayumbe, yu ene nzĩ masyo mena wĩkwatyo mũnene wa kũthũkũmwa. Ĩtina wa ayumbe moo ala manasindie ũnyuvaninĩ mũnini mwainĩ mũthelu kwĩthwa kĩthito kya wĩa mbungenĩ. Evo Harrison Garama Kombe wa Magarini, Hassan Ahmed Maalim wa Banisa, David Athman Dako wa Malava, Moses Okoth Omodi wa Unguja, Boyd Wero Ng'ondo wa Kasipul, na Leo wa Muthende Njeru wa Mbeere North. I, Njeru Leo wa Muthende, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya. O na wĩ o vo, ũteti mũnene wa kũsĩĩwa mbungenĩ, kavinda kala mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ Kimani Ichung'wah wavũthĩĩsye ngalĩko ya ũlei na ĩla ĩnaaisye ũnyuvaninĩ ũsu. In this country, there is nothing like a united opposition. What I actually see is a very disunited opposition. Disunited, colorless, rudderless, clueless, visionless, planless, and that is how they lost these by-elections, Honorable Speaker. Honorable Speaker, only yesterday, on Sunday, I heard one of them saying that they had agreed with another one on how they would share positions in Nairobi County, as if Nairobi County belongs to you. Nairobi County belongs to the people of Nairobi, and it is the people of Nairobi who will decide who will be their members of parliament, their governor, their senator, their women rep. Mũyumbe wa Dagoretti South John Kiarie nĩwamwenda Spika Moses Wetangula ose matambya kwa kĩla waweta ayumbe ma ngalĩko ya ũlei ta matanavika mbungenĩ, kĩndũ kĩla spika waleana nakyo. Mr. Speaker, I'd wanted you to take notice that the matters that are prosecuted on the floor of the House only belong to the House. And Mr. Speaker, this afternoon, conspicuously, we are missing members of parliament from what is being called the united opposition, and we can see broad-based are here representing their people, Mr. Speaker. Mr. Speaker, you have on occasion said that the matters of parliament should not be prosecuted at weddings and funerals, Mr. Speaker. I wanted to ask, Mr. Speaker, if it is in order for this very important business to be absconded by members of parliament who have been given the permission and the mandate to represent their people on the floor of the House, Mr. Speaker. So kindly take some legislative notice of the absence of the united opposition, Mr. Order, Speaker. KJ, you are out of order. There is no evidence before this house that anybody is prosecuting any matter before a funeral. And it is unfair, Honorable Speaker, for KK to say what he said. This is an honorable house. Honorable Speaker, let me I ruled him out of order, so don't. Yeah, so let me congratulate our colleagues, Honorable Speaker. Those who have won, irrespective of how they won, we congratulate them. Honorable Speaker, there are a few things I have witnessed, and my prayer is that as we go to 2027, this house must ensure they don't happen. Honorable Speaker, point number one, the level of violence. Honorable Speaker, we cannot afford as a country to carry what we saw to 2027. Point number two, Honorable Speaker, name calling and abusing other leaders. This was across the board. It looks like what to say is the only united opposition which was abusing. Even your side, the other side, Honorable Speaker, people were being abused, Honorable Speaker. Point number three, Honorable Speaker, is the issue of voter buying, Honorable Speaker, bribery. That we cannot carry to 2027. Mũtongoi wa ala anini mbungeni Junet Mohamed nake nĩwakathĩĩe silikalĩ ya broad based, aiweta kana Akenya nĩmanonisye mũĩkĩĩo woo na ngwatanĩo ĩĩ. Mr. Speaker, there were many doubts. And if anyone had a doubt, Mr. Speaker, that the broad-based government is popular with the Kenyan people, Mr. Speaker, we were vindicated through this by-election, Mr. Speaker. Mr. Speaker, when I saw Honorable Ichung'wah and my friend Aaron campaigning in Homa Bay, in Siaya, Mr. Speaker, that's when I believe that Kenyans want unity. Kenyans are not interested in divisive politics, Mr. Speaker. Mr. Speaker, you know, we were in the opposition for long. Even now, that kasumba has not left us, Mr. Speaker. But, Mr. Speaker, I came to realize that doing press conferences in Nairobi alone every morning is not good enough. It's not good enough. You have to go to the ground and talk to the people. If you do even 100 press conferences in a day in Nairobi, Mr. Speaker, it looks like that message never reaches the ground, Mr. Speaker. It is better you go and speak to the people on the ground. Mr. Speaker, to IEBC, don't be intimidated. Function in line with your constitutional mandate. To Kenyans, there is no room for anarchy. Let's continue believing in democracy. This is what will hold Kenyans together. O kavindanĩ kau nake Kiprono Chemitei Cheburet, ũla ũnasindie ũseneta wa Baringo, nĩwaĩthya kĩthitũ kya wĩa mbungenĩ ya Senate. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. President William Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana mũvango wa bottom up nĩ ĩtambya ĩnene ya kwaĩlya nthĩ ĩno ya Kenya, ainengane ngelekany'o ya mũvango wa kũneena na ene nthĩ ĩũlũ wa maũndũ ma ũsesei kana Jukwaa la Usalama ungu wa mũvea wa ũsesei. Ruto aineena vomanĩ nene kĩkalonĩ kĩla kyaete vamwe makivu na atongoi angĩ mũveanĩ wa ũsesei kũnengane livoti ya Jukwaa la Usalama. Nĩwakatha ĩtambya yĩĩ aiweta ũsesei nĩw'o wa mbee maũndũnĩ onthe kwĩ mwene nthĩ mevo maũndũ ma kĩũkwati. Ũneeni ũla waendany'a na wa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki. Boni Mutisya na maũvoo. Aineena mbee wa makivu katĩ wa maovisa angĩ taĩnĩ make, President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ nĩyũmbanĩtye ĩthukĩĩsye mwene nthĩ. Nĩkyo waneenie na minista mũveanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ kũlika isionĩ sya ndũanĩ nthĩnĩ wa kaũntĩ syonthe kũtwaĩsya syĩkalo na ene nthĩ. Nengane mawoni ma kũkony'a maũndũ makonetye ũsesei na mathĩna ala mekũmĩlĩte mũvea ũyũ. Bottom up ni kwa sababu imeanza chini. Na bottom up is not a slogan. Bottom up is not a tactic. Bottom up is a strategy ya vile ya kushughulikia mambo yanayohusu wananchi wa taifa letu la Kenya. Kwa ile mipango yote ambayo tunatekeleza kama serikali, tunaelekezwa na vile tutashughulikia mwananchi wa kawaida pale chini. That is our strategy. Nilieleza Waziri Murkomen kwamba yeye na team yake, PSS pamoja na team yake yote waende mashinani, watengeneze jukwaa la wananchi kuzungumzia mambo ya usalama. Ndio hiyo basi, jukwaa la usalama report. Aikatha ũthũkũmi wake, Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake no yatongoetye nthĩnĩ wa waki wa masoko katĩ wa mĩlati ĩngĩ, na ĩndĩ na wendi wa kwĩkala ũtongoinĩ, ateo wendi wake nĩ kũtwaĩsya Kenya na mbee nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka 20 yũkĩte. Hakuna serikali imejenga soko 25 kaunti moja. Wakijenga pengine soko moja in 5 years. Sijui kama tunaelewana. And kama hiyo tumefanya ni kwa miaka 2, munieleze, miaka 10 Kenya itakuwa inakaa namna gani? Miaka 20? Miaka 20? Na unajua nilisema hivyo juzi, watu wengine wako na tabia mbaya. Wakaenda wakasema, "Ah, huyu mtu amesema atakuwa rais miaka 20." Kwani watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku? Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende. Mwingine achukue asonge. Ama namna gani? I want to make my contribution. Mungu akinipatia nafasi, mimi nitafanya bidii kwa ile Mungu atanipatia nafasi. I have no interest. Mũnini wa President akĩweta no nginya nthĩ ĩno ya Kenya ĩthwe na ũsesei mwerũ nĩ kana kũmĩtwaĩsya na mbee na kũanĩsya ndoto syayo. We are looking at security being a key enabler to the vision that you carry for our country. As you continue to envision a better Kenya and what we need to do to build a better, more prosperous country, transform the economy, modernize our country from the third world into the first world like others have done. Minista mũvea nĩ ũsesei wa nthĩnĩ na akĩweta kana silikalĩ nĩyosanĩsye mawoni kuma kwĩ mwene nthĩ ve na ũthei mwingĩ, na ene nthĩ kũelesya mathĩna ala mesĩlĩtwe, na nĩ mwanya wa silikalĩ yu kũendeea na ũthũkũma na kũveta mathĩna aya. And this engagement was very open and robust. In fact, by the time we did three counties, many people in the security sector called me and said, "Why are you having an open discussion on security issues with people like this? You are embarrassing the government. People are talking about offices they don't have. They are talking about fuel they don't have. They are talking about these other issues that they don't have. Why are you making this open?" And we said, "Your Excellency, this is the state of our nation, where if we must solve a problem, it must start by listening to those who are facing those problems on the ground." Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mutisya. Mũmbunge wa Mbooni kauntinĩ ya Makueni Erastus Kivasu nĩwathuthya ene nthĩ methĩwe maikwatana na kũseũvya ikundi nĩ kana imatonyethye kũnewa ilovia sya kwambĩĩa mĩlati ya kwĩthanthasya na kwĩyendeesya kĩ-ũkwati. Aneena ndeto ii kavindanĩ ka kũaanĩa milioni 4.78 sya kĩnandũ kya Uwezo kwĩ ikundi sya amwaitũ, vala wathuthya amemba ma ikundi ithi kũtũmĩa ilovia isu kũthanthasya viasala syoo na kwĩyendeesya na mbee. Ken Mũlinge nũkũtũelesya. Ainengane ngelekany'o ũndũ amũika methĩĩtwe maimina masukulu na kũkosa mawĩa, Erastus Kivasu nĩwaweta nĩ kwĩsĩla amũika kũkwatana na kwĩyũnga na ikundi vala matonya kũtetheka na ilovia ta ii sya Uwezo Fund, kwambĩĩa viasala na kwĩyũkĩlya na kwĩyendeesya kĩũkwati. Mkae chini kwanza, mujipangie, muone mtafanya nini, mpango unaweza kuzalisha hizo pesa, ndio tukizalisha tuwe tunaweza kurudisha zile tumepatiwa na tunaachwa na mazao na tunaendeleza mahitaji yetu ya kufanya kwa boma, kusomesha watoto na kusongesha boma zetu mbele. Kwa hivyo nawasihi tuendelee hivyo, na tukimaliza hiyo nitawapeleka circle ya pili, nitaitisha pia kutoka kwa Uwezo tupatiwe pesa zingine, ndio tuendelee kuinua kina mama, kina baba na kina youth. Kivasu aneena kĩĩ kavindanĩ kala wanengane mbee wa milioni 4.5 kwa ikundi kĩvathũkany'o sya kĩnandũ kya Uwezo kĩlio mbungenĩ kyake kya Mbooni, vala katĩ wa ikundi isu 23 syethĩa syĩ sya mbee kũtetheka na ilovia isu. Leo nimepatiana milioni 4,780,000 kwa vikundi 35, ziendelee kusaidia kina mama, kusaidia boma zao, kusaidia kusomesha watoto. Na vile nataka kusema ni hiyo pesa nimepatiana, hii si pesa ya Christmas, hii ni pesa ya kujiinua, hii ni pesa ya kufanyisha kazi, hii ni pesa ya ukimaliza unarudisha ndio uende ile sacco ya pili. Kwa hivyo saa zile tumepatiwa pesa, nawasihi ndio waende wakae chini, waangalie ile pesa wamepatiwa. Iko wengine wamepata 500,000, iko wengine wamepata 50. Mũtongoi TV kuma Mbooni Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Mombasa, Francis Thuo, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ĩsu nĩyĩyumĩtye kũkwata mbau maũndũ ma kĩsomo kwa kũthũkũma me mũamba na ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma kĩsomo. Aineena kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na mũyũmbe wa Mvita, Mohamed Sud Mashele, kavindanĩ kala mavingũa ilasi 12 ila siũseũvaw'a, kwa 10 ila siũseũvaw'a ĩtina wa kwĩthĩwa syĩ nthũku kana renovation nĩ mũyũmbe ũsu sukulunĩ wa mũsingi wa Serani. Thuo nĩwathingĩlĩĩla asyai kwĩthĩwa mũsalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa syana syoo kavindanĩ kaa syĩ mĩsyĩnĩ nĩ kana mwakanĩ ũkĩte ikasyokethya masukulunĩ vate na thĩna. Angelina Musee nũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ kala methĩwa maivingũa ilasi ila iminanie na kwĩkĩwa renovation na ila ikwĩthĩwa iitũmĩka nĩ amanyĩw'a ma sukulu sya junior mwakanĩ ũkĩte, mũnini wa ngavana vaa kauntinĩ ya Mombasa, Francis Thuo, nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũkwata mbau maũndũ ma kĩsomo ũndũ vaĩlĩte. Mheshimiwa Machele, tutaendelea kushirikiana na hilo swala la mambo ya ECD ambayo iko hapa, vile vitu vinahitajika. Pia Waziri Mbwarali uko hapa, tutapeana vile vitu vinahitajika, sivyo? Nisiongeze zaidi. Swala la usalama, tunaenda katika kipindi cha festivity, tutakaa pamoja na Bwana DCC. Yeye ni mgeni bado. I think anajifunza kwanza kuelewa hali ikoje. So tutakaa pamoja, tuna swala zito hili la street families hapa. Mũyũmbe wa Mvita, Mohamed Sud Machele, na ũla ovisi wake ũũngamĩe ĩseso yĩĩ ya kwĩkĩa renovation lasi ii, nĩwaweta kana nĩmakũvikĩĩa kumya ivĩla na ila ikwĩthĩwa iitũmĩka nĩ amanyĩw'a na ala makũlika ilasinĩ isu. So, tunaomba tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Ndio maana leo hii shule ambayo tufungue January, lakini nikasema lazima tuifungue leo Disemba, ili wazazi wetu waje skuli wachukue forms za admission, watoto wapate enrollment hapa, ili January kuwe na mtoto. Ile ni junior secondary. Kama mtoto wako yuko grade 7, 8, 9, shule iko tayari, lockers ziko, walimu wako, na tunatakia kila la heri. Ĩngĩ Machele nĩwathana kũseũvya kĩwanza kya sukulu ũsu nĩ kana amanyĩw'a mavikĩe ũkwata mawĩthyũlũlũko maĩlu ma kũthaũkĩa na kũkĩlya inengo syoo. Gavana ameagiza na amepeana amri, Ali Sharifu yuko hapa, uwanja huu tutatengeza. Kwa hivyo hilo limemalizika. Uwanja huu by Januari, Bwana Ali Sharifu. Tunataka tuboreshe uwanja huu kusudi watoto wetu wawe na mazingira mazuri, licha ya kusoma, pia wana mahali pazuri pa kucheza, sivyo? Sisi twasema msemo wetu wa Kiswahili, chanda chema huvishwa nini? Wanaolipiga debe la 2027, japo labda siruhusiwi kuzungumza haya, sote huwa twasema, badali ya Machele bado haijafanyaje? Haijapatikana wala haijazaliwa. Nakumbuka Bwana Babangida akitaja mambo ya Kobonko Mafia. Sasa, Mheshimiwa, renovation of schools, mambo ya kujenga madarasa, hii yote imepatikana kwamba kazi inayofanywa na komiti yako, executive yako inavyokupatia mshauri, wanakufanyia kazi kubwa sana, Mheshimiwa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twende tũthyũmũonĩ, twambe kũkunĩkĩla ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩkũlĩte, nũkwona ngalĩko ya ũlei yaĩlĩte ũthi kotinĩ kethĩwa ndĩneanĩwa nĩ ũndũ ũnyuvani mũnini ũnatwaĩiw'e. Twĩsisya ngalĩkonĩ ya Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Simon Mũthengi easya nĩmaĩle kũthi, aitwa Mũthengi wa Ngelenzi. Okay. Vau ndĩsĩ ĩsyĩtwa aĩta ata, lakini nengĩ ũsu nĩ woni wake. Ngalĩkonĩ ya 23915 ve mũndũ waĩtye nĩmaĩlĩte kũthi nĩ akio. Na ĩndĩ endeea na ũtũtũmĩa woni na ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya ĩtukũ 1 mwei wa 12 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity, stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 2 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 3 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 4 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 5 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Sub-County Deputy Commissioner wa Mũtomo Peter Mũtu nĩwakũlya andũ ma mũika mesũvĩe ĩtina wa livoti kumbũka kana kĩsionĩ kya Mũtu nĩkyo kĩtongoetye nthĩnĩ wa ũwau wa tũlinyũ twa mũthelo kauntinĩ ya Kitui. Aineenea kũũya Mũtomo, Mũtu nĩwasya wongeleku wa awau aya nũndũ wĩna ũkũno mwingĩ, aikũlya ala mavikĩĩte kwĩthĩwa na tũlinyũ tũu methĩwe o namo mayĩsũvĩa na kũatĩĩa mwolooto wa ndakĩtalĩ nĩ kana kwĩsianĩa na kũnyaĩĩkya tũlinyũ tũu. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũtetheesya wa County Commissioner sub-county-nĩ ya Mũtomo ĩla ĩ Kitui kya ĩtheo Peter Mũtu nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ amũika kwĩsũvĩa na ĩvindanĩ yĩĩ livoti ya ũwau wa mũthelo yonanisye sub-county ya Mũtomo ĩtongoetye kwa iwango syĩ ĩũlũ sya ũwau wa mũthelo vaa kauntinĩ ya Kitui. Those figures si figures za kupigiwa makofi. Hizo ni vitu za kufanya kila mtu akuwe worried. Na sana sana ni age between hii teenagers na young adults. That is the age between 11 to 19. Those are the people that we refer to as teenagers. Then from 19, ama 19 to 24. Hao ndio watu wanakuwa affected na ni watoto yetu. Niliambia watu wengine, hatuwezi zaa watoto halafu tuue. Lazima tuongeleshe hiyo watoto yetu, tuwaongeleshe, tuonyeshe madhara ya hizo vitendo. Na sisi wazazi, we must ensure we take care of our children. Aineenea kũu Mũtomo nĩwendaa amũika mesũvĩane mũno vala wenda ala mena ũwau wa mũthelo kwĩsũvĩa matekũnyaĩĩkya ũwau ũsu kwĩ ene nthĩ ala angĩ. Ũu kavindanĩ kala nake mũyumbe wa Kitui kya ĩtheo Rachel Nyamai waweta kana kwambata kwa ũwau wa mũthelo sub-county-nĩ ya Mũtomo nĩ kĩndũ kĩte kya kũlekelelya vala wenda ene nthĩ mesũvĩane vanene, na aweta kana matambya ma mĩtũkĩ nĩmaĩle kwosa no kana kũtheesya na kũsũĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa mũthelo. Lakini Mũtomo ni 7.4. Na hawa ni wale ambao wanaenda kuchukua dawa ndio wamejiandikisha. Kuna wengi wale hawajapimwa. Tunasema hapa Mũtomo 7.4% ni kubwa sana, zaidi ya Ikutha, ati zaidi ati sisi ndio tunaongoza kitu. Kaki nũthangaaisye ala mena ũwau wa mũthelo kũendeea na kwĩsũvĩa na kũtũmĩa ndawa no kana kũsũĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa mũthelo na kũtheesya iwango syaw'o. Ndakĩtalĩ kwasya ũkimwi wĩ vinya, na ethĩwa mũndũ nake enaw'o, Ndawa yĩ kyaũ? Mũndũ nanywe ndawa, nũndũ wamina kũnyw'a, ona ndũkusaa mĩtũkĩ. Ona ngũtavya, ona wanyw'a, ona ndwamba kũinfect mũndũ ũla ũngĩ. Kũyonany'a nĩ ta ve na kathĩna. Ũkĩthĩa andũ ala me naw'o ti ta makũnyw'a ndawa ĩsu, na ũkĩthĩa nĩmakũendeea na more infections. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Atandĩthya sokonĩ wa Kamuwongo kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ĩũlũ nĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa ũtandĩthya na masoko kũelew'a kĩtumi kya kũema kwambĩĩw'a kũtũmĩka kwa soko mweũ wa Kamuwongo ona ĩtina wa kũũvingũwa nĩ Mũsumbĩ William Ruto syumwa kauta mbĩtu. Maineena na Vilingi wa Mauvoo sokonĩ ũyũ, atandĩthya aya na mũno ala mateaa ũtee wa lelũ measya nĩmethĩawa na mathĩna maingĩ kavindanĩ kala me ũtandĩthyanĩ woo, na mũno kũvĩngĩĩsana na ngalĩ maikũlya ethĩwa ve waki ũtiele sokonĩ ũsu mweũ ũkalatwe nĩ kana mambĩĩe kũũtũmĩa. Osea Kĩmanzi ena mauvoo. Maineena na Vilingi wa Mauvoo sokonĩ wa Kamuvongo, atandĩthya aa na mũno ala makũnaa viasala sya ũtee wa lelũ sokonĩ ũũ nĩmekwasya kana methĩawa maivĩngĩĩsana na ngalĩ, kĩndũ kĩla kĩkwĩkĩa mũisyonĩ mathayũ moo vamwe na viasala. Maiseng'a nĩkĩ soko mweũ wa Kamuvongo ũteũthũkũma ona kwĩthĩwa mũsumbĩ avingũie soko ũũ mweinĩ mũthelu. Na kuma tweekie soko ya Kamuvongo, ve na challenge mbingĩ. Kwa ngelekany'o, tũnathũkũmĩa vaa Tarĩnĩ, nĩvethĩawa na kĩtoo kingĩ. Nĩkũlasya ĩ, kuma mheshimiwa oka kũũ Kamuvongo ĩ, na atũvingũĩe market ĩ, nĩkĩ tũtaavingũa tũkalika kũla kũte kĩtoo? Ĩkũlyo kĩngĩ ya kelĩ, nĩkĩ andũ ma mboka methĩĩtwe movinyĩĩka na andũ ma nduka, ũkwĩthĩa, kwa ngelekany'o, mũndũ wa nduka nũkũteea malunzĩnĩ na akonete mboka vaa nza. Saa syĩndũ sitũ kũu lelũnĩ, twambĩte lelũnĩ, saa ingĩ tũvĩngĩtwe nĩ ngalĩ, na kwĩthĩa andũ nĩmausũie lelũnĩ mũno, kũtha tũmanya kũta, kwoou tũkũlya wĩthĩe twanengwe ũvoo mũseo, nĩ kenda wĩthĩe twathũkĩa andũ na ngalĩ lelũnĩ, nĩ kenda wĩthĩe twamanya vandũ, twalika vandũ vaseo va ũthũkũmĩa. Kwoou twona andũ ma Kamuvongo twĩ mũisyonĩ, nĩ kwondũ wa kũtea lelũnĩ. Tũkwenda soko yitũ tũtavw'e, kana ĩthĩ ndavingwa tũtavw'e. O wĩ o vo, atandĩthya aa nĩmenda melesye kĩtumi kya kũlea kwĩtĩkĩlw'a kũtandĩthĩsya sokonĩ ũũ mweũ, kũu maikũlya ethĩwa ve waki ũtiele sokonĩ ũũ ũtwaiwe kwa mĩtũkĩ. Nĩngũkũlya silikalĩ yitũ, nĩkyo kyathũkie. Nĩtwavingũe soko yitũ na twonaa tũithũkũmĩa vo. Nĩtwathĩtwe ũthũkũmi na twonaa ũũthũkũma. Kwoou nĩtũkũlya silikalĩ kĩla kĩtialĩte wĩthĩe twatavw'a, wĩthĩe twambĩa ũtandĩthya nyũmbanĩ yitũ ĩla twaseũvĩtw'e nĩ silikalĩ. Tonyeka twamĩkũlya, ĩtũseũvĩsye market vala ĩtiele, tũkwenda ũlika market. Namo atandĩthya ma indo sokonĩ ũũ wa Kamuvongo nĩmaelesya ta manyamaa mũno kavindanĩ ka ũtandĩthya woo, kũno mayendekethya mamanzw'e vandũ vaĩlu va kũtwaĩsya ũtandĩthya woo. Naitũ andũ ma kyũũ kya indo, tũmanzĩwe kyũũ, nũndũ ona ũkwenda kũthooa ng'ombe, ndũmanya vala ũkũũa, nũndũ ithyĩ andũ ma mbũi twĩthĩawa vaa lelũnĩ, nao andũ ma indo me ngalĩko ĩya, kũndũ mevithanĩtye, ona mũndũ okaa aitũkũlya vaa indo, nũndũ ng'ombe sithooeswa va, ona maĩsĩ, ng'ombe na mang'oi syĩthĩawa ngalĩko wa marikiti ĩno ĩnakiwe navu ĩtina. Naitũ twĩ kũu lelũnĩ, ũkwĩthĩa maitonya ũmanya vala indo ng'ombe syĩ. Mũndũ ona mbũi, akona syo kwĩnoka ng'ombe. Ĩndĩ ng'ombe tũvathũkanĩtwe mbũi na ng'ombe. Nũndũ ng'ombe no sitonye kwanga mũndũ. Nĩw'o si kĩtumi sitaũtwe navu ĩtina. Na ti vandũ va safe, nũndũ ona vo veiĩtwe. Syĩthĩawa vandũ valeketw'e ũu. Na ũkethĩa ti va safe. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma sokonĩ wa Kamuvongo, Mwingĩ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Saa 4 syatilĩka ndatĩka 2, mũthya wa Vilingi wa Maũvoo waetewa nĩ nyie Caroline Mwene wa Mũteti, na neethĩwa nditetheanĩsya na Teresia Mwende nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩ vamwe tũikwĩa nĩtwakwenda ũtukũ wa kwaĩla.